Mungkan kata mungdan shingkang de nga ai KBC a kanu kawa hpung masha jinghpaw ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ga, ngu nna shakram dat nngai law. KBC a online TV hta e Karai Kasang a mungga hte karang chyan lu na hkawhkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Karai Kasang a mungga hpe e, dai ni a anhte KBC a ga baw rai nga ai, Hkristu a lanang hkap lu hkra, myit hkrum let gaw gap ga, ngu ai ga baw hte karang chyan yu hku re. Shawng nnan, hkridun npawt Chyum daw hpe hti na nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 13. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Dawt na, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 5, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Shawng nnan, myit hkrum ai lam ngu ai shaloi gaw, ga zawn hku na, dai ni anhte a ta layung manga ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte kadun ai, galu ai, langai hte langai n bung nga ai. Shaloi gaw, anhte ta layung ni n bung hkat ai, langai hte mai galaw lu ai lam nga ai zawn, yawng hkra hte mai galaw lu ai lam ni mung nga nga hku re. Shaloi gaw, anhte arai ni hpe hpai na shaloi, ta layung langai mi de sha n dang ai hpe, ta layung yawng hkra hte hpawn ai jang gaw, dang hpai lam anhte mu lu nga ai. Bai na, anhte tsawm htap ai, mawn sumli lam hpe anhte lu la na matu gaw, dai ni anhte rai tsawm ai ngu na, la sa wa sai nampan ni hpe, galu ai hpe, galu ai shara kaw akyu jashawn ai, kadun ai hpe, kadun ai shara kaw akyu jashawn ai, kadun ai hpe anhte kadun ra jang, daw kau nna lang ai. Ning rai shaloi gaw, anhte tsawm htap ai mawn sumli lam langai hpe anhte lu nga lam re. Tsun majaw gaw, dai ni anhte tsawm na matu hkrak ai kaja hpe lu la na matu gaw, anhte hpan amyu myu anhte hta ra nga hku rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte langai hkrai hpe mung Karai Kasang gaw n bung ai atsam chyeju ren di nna anhte hpe jaw da chyalu rai nga ai. Dai n bung hkat ai atsam chyeju ni hpe kahkying gumtin nna anhte gaw myit hkrum let Karai Kasang a grau htum ai magam amu hta ap nawng daw jau sa wa na gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung galu kaba rawt jat wa hkra mung, dai ni Hkristu hta anhte gaw myit hkrum ra nga ai lam mung ahkyak nga lam re. Matut na amyu mungdan hkrung grin wa lu na matu mung, myit hkrum ai lam ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw, myit hkrum ai lam de sa wa na ngu ai shaloi gaw, anhte hpe dingbai dingna byin shangun ai, anhte hpe e dut dang shangun ai lam ni mung law law rai nga ai. Ga shadawn e, ngai ngu ai tinggyeng myit hte madung dat let asak hkrung ai lam ni rai nga ai. Gumrawng gumtawng let asak hkrung ai lam ni rai nga ai. Manang wa hpe anhte gaw n hkungga ai, masat masa n galaw ai lam ni mung rai nga ai. Rai nna, shada garan ginhka ai lam ni, shada n ju n dawng ai myit rawng ai lam ni, shada tsawra myit n rawng ai lam ni hte, shada mai kaja ai hku na n chye mu ai, positive view hku n chye mu ai, lam mahkra hpe anhte gaw negative view hku hkrai chye mu ai lam ni rai nga hku re. Shaloi gaw, anhte Madu Yesu sape 12 hpe lata ai shaloi, anhte mu na re ai. Hkyik hkam ai ni hpe hkrai, hpaji chye ai ni hpe hkrai lata la ai lam mung n rai nga ai. Anya ai ni hpe hkrai lata lam mung n rai nga ai. Sape 12 a atsam ni gaw langai hte langai n bung hkat ai lam rai nga ai. Shaloi gaw, sape 12 a asak hkrung hkawm sa lam hta n bung hkat ai langai hte langai a atsam ni, tim shanhte myit hkrum kahkying gumtin let, magam bungli ni hpe rau sha ap nawng daw jau lam hpe mung, anhte mu lu lam rai nga ai. Bai na, Madu Yesu gaw myi man n lata ai, garan ginhka ai lam n nga ai wa re hpe mung, anhte Chyum laika hta mu lu ai re. Matut na Madu Yesu a lam hpe yu ai shaloi, tsawra myit hte lakawn lanawn ai wa re, ngu na mung, Madu Yesu a lam hpe anhte mu mada lu ai. Jahtum wudang ntsa hta si hkam ai aten du hkra, tsawra myit madung dat let, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara lam hpe anhte mu lu lam re. Dai hte maren, Hkristu a lanang hkap lu hkra, myit hkrum let gaw gap sa wa lu na matu gaw, dai ni anhte Hkristu hpe bu hpun dagraw ra nga ga ai. Dai majaw, Hkristu hpe bu hpun dagraw ai gaw, Hkristu hpe ka-ang dat let asak hkrung ai lam rai nga ai. Langai hte langai masat hkungga ai lam rai nga ai. Karan ginhka ai lam n nga ai. Tsawra myit hte madung dat ai. Mai kaja ai mu jut hte sha mu chye ai. Manang wa hpe shawng myit ya chye ai. Ngang kang ai makam nga ai. Dingman ai hte akyu hpyi ai hta n-gun ja ai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni hte dai ni anhte gaw langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta hkan nang hkan sa ra lam ni rai nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung hkawm sa lam mung rai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristu hpe bu hpun dagraw let asak hkrung sa wa ai rai yang, anhte hkum ngau shagu, anhte a dinghku ni myit hkrum kahkyin gumdin wa na re. Dinghku ni kahkyin gumdin myit hkrum wa ai shaloi, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung ni, Hkristu hta rawt jat galu kaba wa na re, matut na amyu mungdan mung hkrung grin wa lu na re, ngu na Karai Kasang a mungga hte karan kachyan dat ai re law, chyeju kaba sai.